Өткен бағдарламалардың бірінде Дәурен Айдарқұлов пен Ақбота Сейтмағамбеттің бірге түскен суретін көрсеткен едік. Енді міне экс-кешулік әнші тойға дайындалып жүр. Оны Инстаграмдағы парақшасынан аңғарып қалдық. Мұны көрген біздің арнаның тілшілері Дәуреннің өзіне хабарласқан еді. Алайда... осылайша тойдың нақты қай уақытта өтетінін жасырып қалды. Бірақ үйленгелі жатқанын жоққа шығармады. Ендеше жуырда қос өнер иелерінің қуанышты сәті болады. Ал ГК арнасы қашанда тілекші. Бақытты болыңыздар.